Hello guys, hiche video hi amu khalou lai ho dinga kahin sem ahi, Chandra Park, Shillong Chandra Park, Smit lampi langa um Chandra Park a chu ka visit nau video kahin sem ahi. Hilai hi lutna gate ahin, Jinkerman Garden akiti ahi. Tua hi asunga kahin lut ding. Mun chom chom ho vlog kahin bol ding ahi, na ve uve. Chulai hi ticket lahna mun counter mun ahi. Chule chulai hi gate kilutna ahin. Timing hi, hiche ahi timing. October to March, 9 AM to 5:30 PM. April to September, 9 AM to 6:30 ahi. Asung hi ga lut lut le, swimming pool aumin, in nom tah jong kisa in, kong lim a kisem khat, chulai jong khu ana ve ute. Hiche ajou a kahin vetsah, kong lim a kisem in chu hiche ahi. Chulai hi alutna ahin, amun hi anom lheh jenge. Chulai hi asung hi pukhri tobang kisem ahin, hiche khu a in ahi, kong lim a kisem chu. Aban a che kit u tin, chulai mun ahile, ka lhung deh deh tan. Numei ho, pasal ho dinga jun thahna mun kitup tah kisem ahi. Tua bana hi step mai kal kitna ahile, Chandra Park sung mi ave chu kijot mat jeng ahi. Amun hi theng ahin, thil nen kiti kipai theilou, dustbin mun mun a kikoi soh kei ahi. Amun khatvei alhangpi hin kap ing kate, na ve uve. Hiche ahi, a layout dan chu, agam um dan chu hiti ahi, asung chu, park sung chu. Hiti khu ahi, achung langa kona kahin kap ahi. Tua kachena mun ahile, park sunga chapang ho kichepna mun, chapang ho dinga kichepna jat jat kisem ho iga vet diu ahi. Amun chu, park mun chu kalhung tan. Tua hi chapang ho dinga ajat jat kichepna, ajat jat kisem in, chapang ho ave a hung ho bon in kichem uve. Nomsa thei lheh jeng uve, na ve ute. Hiche hi park sunga kichepna mun ho chu ahi. Amun hi anom lheh jeng in ahi. Park sunga kona hi anoi lang hi ga vet kit na ahile, hiche langa jong hin, ipi ham, konga kitolna ho um kit in, lake tobang kisem in, amun hi anom lheh jeng e asin hi. Tua hi, hiche konga hi kahin kap nai ding ahi. Mi ho kitol lou ahin, anom lheh jeng e ajeh hi. Tua hi amun kaga nai a, konga kitol ho kahin lim kahin lah ahi. Asunga chu kitolna ti tumga konga kitolna um ahin. Tua hung teni khu, kei team ho mi ni hung hon e. Mi ni um hon e tua kha. Amani Chandra Park a kikoi lele jeng hon, avah lele jeng hon ahi. Nomsa hon dan dan chu. Good. Irene le Rose ahi hon e. Tua hi amun langa in kisa lang ho khu kaga kap nai ding ahi, na ve ute. Tua hung teni hi kei team Nemi le Vahhoi ahi hon e. Saikul City a kona hung hon e. Nomsa hon e amani jong hi. Chulai ahile boating kibolna mun ahi. Amin jong hi ipi ipi asah tam, Jinkerman Garden Lake boating point ahi chulai hi. Abana hi, chulang khu park sung ahin, chulai a hi gari kikoi kit in, gari ho ahi tou a, aman peh a ticket kikah a che a gari a mi tou ji ahi. Che mi ho, passenger ho ga ve ute. Nomsa uve. Passenger ho che gari ahi. Tol diu ahi, chapang ho banga. Nom tah a lhai diu ahi. Kate ka veng ho jong tamtah nom ve. Vet nom ve. Mountain sung. Bye bye. Tua gari chu train tobanga kisem ahin, hiche lai a kipan doh ahi, hiche lai a hung kinga kit ding ahi. Amun chu hiche station chu. Nom e. Masanga hung lhai khu. Ajou a kipatdoh train kisem tobang. Fun train atiuvin. Kichepna. Train chu hi alim hi hoi e. Anom e. Tua hi kakom hung chang e kaga lah ding hi naveu te. Anom mong mong e Chandra Park vang chu. Tua hi gari chu train chu hung ahin. Nom e, nom e. Hiche hi train lim chu. Train lhai le le chu. Hiche sung jong hi park sung ahin. Anom e, chapang ho jong chu that jeng uve, kichem uve, asung hi. Asunga vet ding hi scenery ho ahoi thei e. Kichepna mun ngen ahi jeng e, chapang a dinga hi mun mong mong hi vetna hile. Anom e, thanom nom e. Good. Tua hi, chulai muna kona hi. Chandra Park min chu. Chandra Park a kona hi, kakile kit diu ahitan. Chulai a gate na kiji hi, Khublei Chimun. Ti chu thank you. Thanks for visiting, kitina ahi. Keiho jong chulai muna kona hi. Kakile kit diu ahitai. Tua hi pung ijat tai. Tua hi Singsit Cottage kadel kit diu ahitan. Tua hi pung 5 le minute 20 ahitai e. 5:20 PM ahitai. Thank you. Sabko bye bye.